أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli, puas dayn ha kapudjian, pagsarang-sukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari in taymanghud niyu, hi Sheikh Haidar Buddin, nagdara dungan mudir sin Ma'had Dar Al-Ulfah, sibu' da in stay out niya yadtu ha Mariki', iban sin Sabtu Ahad niya yadtu didtu biyutang namu' ha Mariki', iban sin stay in ha bihaun yari ha kawman sin Villa Santa Maria, Zamboanga City. Alhamdulillah, nag-start na in class namu' dayn pa sin takisa sin June 5. So, yari na in kaibanan kataw-taymanghuran, manga kaanakan, manga kamanghuran, ini nagpangadji' ha lawm sin ini stay in sin Ma'had Dar Al-Ulfah dii ha ini Villa Santa Maria, Zamboanga City. Ha bihaun masi pa tiyatagan namu' in kaibanan, pasal awn pa dayn ha manga kabataan ini nag-excuse pasal sin hati niya awn pa manga bata' ini magga-graduate pa sin senior high, iban sin kaibanan ha malayu' pa ini kawman kailu mahunit makaus-us muwi' mari. So, ala kulli hal, in hikaiyan namu', start na in class sin June 5 pa, asal i-announce namu' na yan ini kaniyu katan. So, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini hangad hulat kami dumatung in manga kabataan. Damikkiyan in quota sin amin stay in ha bihaun, awn pa ini nakapin more or less manga 20 pa, pa mahipu' siya in 100. So, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibu' da in maubus in bulan ini, pasal nakabutang nasabbut namu' in ini last enrollment, pa last ini end sin month of June. So, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang mahipu' in quota hari pa maubus in end of June, asal close namu' da siya, insya Allah. So, na bang di', sambil pa maabut pa siya pa end of June, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, bihaun, mabaya' namu' hitukbal in pagsarang-sukul pa kataw-taymanghuran amu in hati nagtabarru' sin pangalta' nila, wala' nagpika. Dayn ha lawm sin bulsa nila hiyublut, amu in karna' hitukbal pa amu in madrasa, hawnu-hawnu na kamadrasahan, labi luba dayn ha manga amu in madrasa maghajat iban barhajat, dayn ha manga tatabangan sin kamu manga kataw-taymanghuran kalasahan kakasi mulia, in tatabangan niyu wala' nauppas, di' isusulat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' in parakala' in ibadat, kātu'niyu labi luba kaniyu, gimuwa' dayn ha bulsa niyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' sin Allah Ta'ala kaikhlasan. In ma'had namu' ini Sabtu Ahad yadtu ha Mariki', iban sin stay out yadtu biyutang namu' ha Mariki', pasal amu yadtu sin tampat matanam kanila. Ay in ini bihaun yari ha Villa Santa Maria, Zamboanga City, yari in stay in sin Ma'had Dar Al-Ulfah, ha lawm sin 2 tahun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kaanakan niyu mangadji' dayn di kamu. Ini in kita' niyu bihaun, ini hati niya rooms sin ini Ma'had Dar Al-Ulfah stay in, yari in manga kaguruhan naghindu', iban sin manga kabataan yari in, ini section A, section B, iban sin section C. So, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang mayan dumayaw pa in pagpangadji' sin manga kaanakan sin kamu, manga kamanghuran, yari kailu bihan ini kami nagmatuyu' pa amu in magtarbiya, mag-ipat sin manga kaanakan niyu. Hangad hulat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makalippuas, makalayu' dayn ha unu-unu panassat sin saytan, iban sin pangabi-ngabi sin saytan, ha manga kaanakan niyu, pa makahinang sin kangīan atawa kan mara sin hisiyu-siyu na dayn ha manga barkada bukun tau marayaw, amu in danan makalayu' sila dayn ha pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, madtu pa maghinang kangīan, dayn naman ha ini kita' sin kitaniyu situation sin society sin kitaniyu bihaun, mataud kabataan narupang sin shabu, narupang sin alak, narupang sin amu in hati niya pagdisko, pagkatan, in kami kataw-taymanghuran niyu, kaanakan niyu, nagmuhut-muhut pa amu in makahinang isab kami, unu in hikalanyut, hikarayaw sin society, sin umma Islamiyya, di ha hula' atawa kan ha kawman sin kitaniyu. Hangkan hulat kami pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in support niyu kamu. Mula-mula moral support niyu pa manga kaanakan niyu, insya Allah, yan ha lawm kabayaan sin kamu, tarbiyahun niyu sila, biya' sin unu in kabayaan sin Allahu Ta'ala, labi luba' pa manga kamaasan, amu in yari in kaanakan nila ha lawman namu', in subay nila da isab suportahan, kariun bisitahun, iban sin bulansangan, ha tungud sin pagpangadji' subay patutuhun, iban sin kailu, bang mayan dumayaw in pagpangadji' nila pa amu in mahinang sila dayn ha manga tau marayaw, labi luba' bang mahinang pa guru, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab na malaggu' na karayawan pa hambuuk pamilya, bang in anak niya gumuwa' tau marayaw, maingat magtuhan, maingat magtawhid, maingat mag-ibadat pa Allahu Ta'ala, labi luba' magbakti pa duwa maas niya, iban pa manga kamaasan niya, iban maingat magsawmadja pa manga kabagayan, maingat hikapasampay in agama Islam labay dayn ha pagpangadji' biya' ini kailu, amu in misan tiyu'-tiyu' ilmu', dayn ha amu in pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'an, iban sin pamandu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hadith niya, amu in makawa' sin kitaniyu pamintangan, amu in makawa' sin kitaniyu ilmu', ha supaya ini ma-apply ha ginhawa-baran, labi luba' in kaanakan yari ha ini lawman namu', pamahinang sila tau marayaw, ma-apply nila unu in daakan sin Allahu Ta'ala, iban magpalanyut sin agama labay ha sunnah sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In ma'had namu' piyaun stay in ini, alhamdulillah, magsarang-sukul kami kaniyu. Sa' misan pa bihadtu, masi pa kailu in amu in hati niya ini hajat sin kami pa support iban sin tatabangan sin kaniyu hambuuk duwa pilak. Dayng na man hipamilansang sabab masi-masi in CR namu' hihinang, alhamdulillah. Mura kuman na bihadtu in biya' manga kalagihan namu' pa. Insya Allah, in ini rooms namu', insya Allah, bang di' pa ra way nakasuuk in camera, sa' kakitaan niyu ra, maglaki kami dayn ha manga ligut-ligut sabab na in atup, atup metal. Sibu' da in silingun namu' siya, atawa kan mami kami electric fan, in yadtu, ini maglagi dayng ha manga mani tiyu' hambuuk duwa pilak, dayng ha bulsa niyu sa' kaikhlasan. Sabab na bukun da mahalga' in support sin hisiyu-siyu mabaya' humublut dayng ha bulsa niya, bang bukun da ikhlas pa Allahu Ta'ala, di' da mahinang ibadat. Sa' in kabtangan namu' ini pasampay namu' kaniyu, ha amu in kabaan namu' makahinang isab kamu ibadat, amu in bunnal, bukun sadja sabab in piyun diri kamu. Sa' ha bihaun in barhajat, hati niya biya' sin kami, in hikaiyan namu', maghajat kami dayn ha tatabangan niyu, kailu, mani tiyu' hambuuk duwa pilak. Pa amu in makapaawn kami, hikasannang sin kaanakan niyu nangadji' di kamu, mahinang hikarayaw sin parasahan nila bang kitaniyu makabi dayng ha unu in hajat kalalagihan hikauntayaw sin pagpangadji' nila sambil mag-success sila. After 2 years, mahinang in kaanakan niyu tau marayaw, mahinang guru, maka-memorize Qur'an, iban sin maka-memorize dayng ha manga ilmu', labi luba' hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In manga rooms namu' maglagi siya electric fan, iban sin kaibanan manga hajat, bibihun dayng ha kuryente, iban sin light, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal in paghindu' namu' di dugaing in adlaw, dugaing in dum, amu in hati niya awn special class para manga kabataan supaya in time di' siya mauppas, labi luba' in paghindu' ini sin Qur'an, dayng naman ha pagbasa, iban sin tajwid niya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, ini in manga kuwan niyu. So, ayaw kamu mainu-inu, bang mayta' awn sasakatan di ha unahan ku, pasal in ini atawa kan yari ha kiran ku ha taykud, in ini tagdapu niya, amu in tagdapu sin lupa', ini yari katitindugan sin Ma'had Darul Ulfa ini, pasal in kawman in lupa' ini iban sin bay niya, awn tagdapu niya kari asali, nara namu' sadja nagbichara, amu in mamus kami kaniya ha lawm sin kunu' kalagihan namu', sabab sin tiyutunguran namu' in bulan-bulan niya nagrenta sadja kami, dayn di kailu ha ini lugal ini. So, alhamdulillah, yan kita' niyu in kaguruhan yari Ustadz Shahar, iban sin manga murid, iban sin kaibanan yadtu in hambuuk taymanghud isab, hansipak room yadtu kailu. So, bihaun, in hal sin ma'had, mura-murahan, alhamdulillah, awn dayng ha manga kataw-taymanghuran, nagtabarru' sin ini dayng ha manga tatabangan kiyatukbal nila, kailu, yari awn dihil nila manga atup, metal, alhamdulillah. Damikkiyan in kuwan yan, in hati niya rooms, awn da isab hati niya nagdihil sin ini bangku'. iban sin manga plywoods nahinang mesa. Ini hinang namu' yan ha supaya tumanam in manga kaanakan niyu magpangadji' dayn di ini kamu, insya Allah. So, yari in kalagihan namu' talusun tuud in CR, insya Allah, lagi sementohun pa siya, sa' na insya Allah subhanahu wa ta'ala, maglagi pa dayn ha manga ini kiyarutan semento, iban sin manga buhangin graba, ha supaya matalus na ini, insya Allah, in CR natu'. So, puas dayn ha yadtu, in rooms, biya' na sin agi, saribu-ribu pagsukur sin kami ha ini rooms natu' ini, alhamdulillah, nakajatu na in kitaniyu, hati niya, pagpangadjian. Yari in manga kataw-taymanghuran kaanakan, iban sin bangku' na ini jukup. Alhamdulillah, misan pa in kaunan niya awn pa remain utang namu'. Sa' na bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala hambuuk duwa pilak, in yadtu hikagaan na kamu insya Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab na in nagtabarru' sin ini bangku' ini, wallahi, puspus in duwaa namu' pa Allah subhanahu wa ta'ala bang mayan kailu, amuin palanyutun sin Allahu ta'ala in manga timabang pa parakala' pag-agama, labi luba' pagmadrasa natu' ini, in nag-donate sin bangku'. Ubus in kaibanan isab hati niya, ini biyayaran namu', in kaibanan wala' namu' pa ini kiyabayaran pasal awn pa remain utang. Sa' awn na, hati niya, nagdihil bangku', iban sin kuwan sa' wala' man najukup. So, hati niya, ini namus kami dayn ha manga kataw-taymanghuran hambuuk duwa pilak piyagbayad, sa' awn pa rin ini remaining, ini wala' namu' kiyabayaran. Sa' na in dayaw sin ini tau nakadtu namu' tagdapu sin ini hati niya tindahan yaun atas piyarakatan, sari na hawlihan na laung niya in kaibanan hibayad niyu. Sa' na alhamdulillah nakapajukup kitaniyu paglilingkuran, misan pa in kaunan niya awn pa biya' manga nakapin babayaran, insya Allah. So, damikkiyan in manga amuin ini mesa, hinang namu' laung ta desk kaagi, ha kuwan ini, ha ini pangadjian. So, plywoods, dimihil in kaibanan kataw-taymanghuran labi luba' hambuuk taymanghud engineer kailu kalasahan. Misan di' ku na sabbutun in ngan niya, andu' kailu. Misan pa biya' diin in kabisihan, naka-donate siya dayn ha manga plywoods, amuin hinang ini desk, iban sin hinang siya table sin guru, di ha ini area natu', amuin rooms pagpangadjian ini kay alhamdulillah. Iban pa sin kaibanan kataw-taymanghuran, wallahi, dayn ha manga ini nakakataba ng puso laung sin Tagalog. Amu ba in manga kataw-taymanghuran atas tumawag sadja, misan di' mu kaingatan in ngan, di' mu sila kakilahan, wala' mu bakas nalanggal nakapagkahawa-kahawa at nakapag-meeting. Di' ku kakilahan wallahi sa' in tabang sambil pa bihaun in pagsarang-sukur ku kanila. Di' ku kakilahan, tahanan na sadja magpara tumawag laung niya yari awn ini kuwan tuwan, ini kaw aman ha account mu atawa biya' ini. So, alhamdulillah, biya' kiyagaan sin parasahan ini sin kami ha kiyatabang unu-unu in manga nabi amu sadja, in kiyalumanan ku isab sin di' ku kakilahan in kaibanan kataw-taymanghuran, wala' aku bakas na-meet. Sa' kita' ku in kaka'ikhlas ha mabaya' makahinang ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' misan nagpakila, iban di' da mabaya' misan sabbutun. Misan bihaun mabaya' ku sabbutun, sa' di' ku maingat sabbutun, pasal di' ku kakilahan bang hisiyu in ngan, iban biya' diin in lupa dagbus sin manga kataw-taymanghuran ini kailu, sa' na ha karna' sin Allah Ta'ala iban sin kaikhlasan, bukun na mahalga' in kakilahan iban sin hati niya ini masabbut. Bukun yadtu in maksud, amuin hati niya in kaibanan kataw-taymanghuran kakilahan namu' iban sin nagkasabbut in yadtu mahinang riya', bukun. Sa' na tuurun namu' tuud sabbutun, bang namu' kakilahan kaingatan in ngan, ha supaya mahinang siya model pa hinang marayaw. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala imiyan, إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang laung niya patampalun in pagtukbal sin sadakka, in yadtu labi marayaw. Unu in maksud mayta' siya marayaw? Ha supaya kakitaan sin kaibanan, mahinang kaw suntuan pa hinang marayaw, wala' kaw nagpika sin unu in dayng ha manga hiyublut mu dayng ha lawm sin bulsa mu, amuin kakitaan sin panayawan mu taga arta', taga sin da isab. Makaiyan siya, na makakausan niya magsadakka, mayta' isab in aku di'. Yadtu in maana sin ayat sin Allahu Ta'ala, إن تبدوا الصدقات فنعما هي, bang niyu laung niya patampalun in pagtukbal sin sadakka, in yadtu labi marayaw. وإن تخفوها, bang niyu laung niya hitapuk na, di' niyu paingatun hisiyu-hisiyu, sikretu na karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فهو خير لكم. Amu in yadtu, labi da isab marayaw. Sabab taga karayawan in hipakita', taga karayawan da isab in di' na hikapakita'. Hati niya awn benefit sin duwa, awn hati niya hikarayaw ini sin hinang yaun iban sin hinang ini. Ampa in parakala' sin riya' matarrang yadtu, misan di' ta na sabbutun. Sa' in maksud ku, pagsarang-sukur pa manga tau nagtukbal, sibu' dayn kakilahan namu'. Iban siyabbut namu' in ngan nila, karna' mahinang sila suntuan pa hinang marayaw. Iban sin di' namu' sila kakilahan, sa' nagdihil sila kailu tatabangan, hambuuk pa duwa pilak, ibu pamilyun pagsukur namu' kanila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in tinyukan sin Allah Ta'ala in pangatayan nila kailu pa tumabang pa hinang biya' ini. Karna' in kami kataw-taymanghuran niyu, wayruun nagpika. Iban wayruun kami hati niya amu in ini nag-personal interest pa manga tatabangan sin kataw-taymanghuran, buat malaingkan yari hipagpakita' sin kami in dalil bang unu in iyabutan sin manga sadakat tatabangan niyu. Dayng naman ha kahuy, yan in metal, yari in manga ini kabangku'-bangkuan, yan in manga ini plywoods, damikkiyan madtu pa ini dagan pa office awn manga kataw-taymanghuran nag-donate sopa, ini paglilingkuran na para office, iban sin nag-donate kailu ini mesa, ha ini para ha office, na iban sin kaibanan. So, alhamdulillah, nakajukup kami tiyu'-tiyu' dayng ha manga kalalagihan, sa' masi pa kami maglagi dayng ha manga tatabangan niyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayng ha ini plywoods, ini hipag-division sin manga bilik, iban sin hipag-ceiling sin manga atup kailu, iban sin kaibanan bilik darayaun pa, dayng ha ini plywoods, iban sin manga pinta, iban sin kaibanan unu pa in kalagihan namu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, andu' kailu, kalu-kalu kakitaan niyu ra ha video unu pa in manga darayaun ha ini lugal kiyaarkilahan namu' ini. Sa' na wala' na kami nagtagad in subay pa makumpleto katan. Buat malaingkan, di ini in katanaman, unu na in kagausan, tumagna' na kami ha ini paghindu' biya' sin kiyatagnaan namu' na sin ta' kisayaun. Mahuli manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, wallahi, in Allah Subhanahu wa Ta'ala di' niya uppasun in hinang niyu karayawan, iban sin arta' niyu gimuwa' dayng ha bulsa niyu karna' ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matarrang misan ku di' sabbutun in dalil, matarrang misan ku di' sabbutun in hadith, matarrang kātu'niyu katan in hinang marayaw, tungbasan sin Allah Ta'ala marayaw, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ Bukun ka laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hinang marayaw, tungbas niya marayaw, in hinang niyu marayaw, tungbasan sin Allah Ta'ala marayaw, in hinang karayawan, tungbasan sin Allah Ta'ala kasurgaan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kunsum ku ini sa kakitaan na sin kitaniyu ha adlaw akhirat, bang mayan in katan di' uppasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin hinang natu' ibadat, hibutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha timbangan natu' karayawan ha adlaw akhirat, ha supaya hikabugat sin timbangan natu' karayawan, makasud kitaniyu pa rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikasud sin kitaniyu surga', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli mamaid kami ha lapal kasilasa, magsukur kami kaniyu katan. Wa ba'd, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان، غرد مدى الأزمان. عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن. تدارسوا معناه، تدبروا مغزاه، واستعذبوا التحليق في جنة القرآن. تدارسوا معناه، تدبروا مغزاه، واستعذبوا التحليق في جنة القرآن. تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلوه في طيبة القرآن. تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلوه.